Aku sedang jatuh cinta. Cindy, weh. Cindy, weh. Malu awak mah. Ndi. Jatuh cinta, Pak. Iyo, jatuh cinta. Apak kan tinggi. Ya. Putiah. Baa kok nak jadi tentara, polisi, Paspampres? Oh, ndak doh. Cita-cita awak dari dulu satpam. Suruah Apak pulang capek dih. Ha, tu pasan Ibu, suruah capek pulang. Di. Ha, tu Ibu paralu samo Apak. Jalan dulu, Ndi. Miko. Ibu, manga Ibu siko? Miko manga kamari? Manga Miko siko? Dak ado doh, Bu. Pak, yang dimaksud makanan tu iko, bukan yang iko. Ang dipecat, dipecat ang. Aku tak tahu, eh. Aku. Weh, dia terserak. Aku tak tahu. Aku tak tahu. Pak Bos. Kama, Pak? Ka kantua sabanta maambiak surek. Iyo. Ah. Ka kantua lagi, ka kantua, Pak, lai? Iyo, ado karajo saketek tu, masuak surek tu ado nan tingga. Oh. Wah, lagu aku tak tahu, kok tak tahu, sakik talingo. Lagu baru, Pak. Duduk anu lah, untuak malah tu, lagu tu. Aku. Alah. Apo tu, Pak, masalah? Aman? Apo tu aman, Pak? Rancak, Pak. Ui, awak itam, putiah dalam foto tu, Pak. Iyolah. Apo, Mak? Ah. Iyo, Pak. Ndak sembarang pulo balian tu. Apo lamo, Pak? Apo lamo, Wan, doan? Ba tu? Tu, wak bangalah wak geng apak? Ugi dah waknyo. Ilang video wak beko. Apo, eh? Kurang pemasukan wak. Iyo, iyo, iyo. Pado kanai pecat, ya. Ando, ando, alah, tak ada nak, ah. Iyo. Nah. Apo, baru tu untuak main slot. Oh, untuak main slot? Iyo. Deh, luar biasa, hebat. Rancak untuak main slot. Iyo. Mantap kan? Bos kayo tu tukang kabun sok kayo. Iyo, nak baa. Oke, dapek tu, cok. Iyolah, Pak, kopek, Pak. Ndak ada dah. Bu. Ndak. Maso sorak ni, Ibu nak ado rumah, ado mangan sorak. Abak baduo je lah. Apak pi deh. Elok, elok, Pak. Ya, ya, ya. Jago rumah, Pak. Jadi, Pak. Assalamualaikum. Salam. Capek, Bos. Takah golo. Hei! Apo? Mamanuang-manuang ni, bacaliak urang kalau masuak. Lai mah, Pak. Tu manga mamanuang-manuang, den pecat ko lai. Jan lai dipecat-pecat jo dek, Pak. Kama, Pak? Kalua. Kalua? Kalua ko, Pak? Ka kantua. Kadang rancak lutak, eh. Ka kantua. Oto mano, Pak? Oto. Yo. Oto kaco spion rusak. Ah, babongka masinnyo. Kalau urang kayo bantuak tu. Jadi usak tu spionnyo, ganti masinnyo. Gores bodinyo, ganti masinnyo. Nyo takah tu jo, kalau urang kayo takah tu gitu. Bocor bannyo baa tu? Ganti masinnyo. Rancak lo Pak weh. Yolah pokoknyo unian siko caliakan, urang kalua masuak, jan sampai bapalapeh-palapehan. Lai tarang ah? Jadi, Pak. Kanai pecat beko, ayo kan? Jan dipecat awak, Pak. Lah, Pak pai dulu. Jadi, bali goreang ni, Pak. Goreang lambuang ka lambuang je. Jadi, pokoknyo unian. Jadi, Pak. Jadi, Pak. Rancak lo ban oto e bocor, masinnyo dituka baru. Kecek e kayo, baa kok ndak oto e tuka sakali tu. Kadang aneh-aneh jo apak. Cah pecat, cah pecat. Lah manuang awak duduak siko, biaso ado ka rumah. Pecat, pecat. Paruik litak goreng lamo lu manungguan di rumah. Makan bilang talu. Ni ndak ado urang lah. Bapahayo goyang adek ko kiro yo. Makasih, Pak. Tadi dari situ ka pulang, paruik litak, tibo di siko kanyang caliak goyang adek ko. Sabana itu. Iyo, sia namo adek ko? Ah, itu. Namo adek? Sia? Itu. Itu? Namo adek, Mang, tadi? Iyo, adek tu. Adek? Iyo, Pak. Namo adek, adek, Pak. Adek, ya. Kenalan Pak Satpam siko. Iyo, Pak. Samo-samo. Lah lamo karajo siko, adek? Alah. Berarti awak yang baru tibo siko, ya, baru nampak soalnyo, kan? Aduh. Sorang. Lai baduo jo, Pak. Iyo, baduo jo. Tadi sorang. Iyo. Iyo. Dak ado urang manggaduah? Lai ndak. Kalau ado urang manggaduah, sabuik ka awak deh. Pak. Awak keamanan. Satpam. Jadi, Pak. Oh iyo, Apak kan tinggi. Yo. Putiah. Baa kok nak jadi tentara, polisi, Paspampres? Oh, ndak doh. Cita-cita awak dari dulu satpam. Dari ketek awak inginkan. Baju ko jo, ah, lalok wakatu ketek, lah sampai awak gadang, wak pacikan, wak ulikan. Ah, jadi jo satpam sampai kini. Aneh lo Pak ko yo. Urang nio jadi tentara, polisi, Paspampres, Pak kok ndak nio? Ndak nio jo ado. Awak nio tetap satpam. Kua, ado merek kua, satpam. Nampak kan? Walaupun ketek, tetap bamerek satpam. Tu cita-cita dari ketek, lah gadang wak tetap jadi satpam. Dulu pernah dulu masuak tentara, tapi kabur. Nah, sabana lah ko, atau Apak ndak lulus tentara? Sabana iyo awak ndak lulus tentara tu. Awak ndak pandai tulis baco tu. Nah, tu baa kok bisa lulus satpam? Itu pakai urang dalam tu. Alah, Pak. Lain ceritanya tu kan. Lai betah adek pi karajo di siko ko? Betah bana. Ibu ko, inyo elok bana. Elok. Buliah mintak nomor HP adek ko? Buliah. Tulihan sorang deh, ndak pandai manulih jo mambaco doh. Iyolah. Ko, Pak. Ko. Si, oh, adek ya. Ah, iyo. Awak huruf A ya tantu dek awak, nan lain ni ndak tantu dek awak dah. Adek. Awak pulang lah deh. Makasih, Dek. Dah. Dadah, Dek. Mek. Tuh. Aduh. Ah, kau kecen je tadi tu. Aduh lah. Kau dapek nomor eh? Dapek. Mintak ah. Nyo kecek ndak buliah agiah-agiahan nomor HP ka urang doh, cek. Wah, doh. Ndak doh tadanga awak doh. Awak siko tadi tadanga. Tadi kecek mah. Abang tu caliak awak, jan agiah-agiahan nomor HP awak ka inyo, Bang, cek. Tu lah, mintak ah. Mana? Ndak bisa doh, Muik. Kan ndak miko pacari doh kan? Indak, jadi kawan dek awak. Tahu awak deh. Jadi, bisuak dikenalan. Kalau lah kenal, baru agiah nomor HP. Deh. Miko awak tolong lah si Miko samo si Indi biko. Pasti. Iyo, ceng-ceng awak deh. Ade. Nyo jalan-jalan alun tu kecek si Indi lai. Lah ado kabanyo? Alun lai. Kalau lah ado di SMS e kaban awak deh. Deh. Kama, Mek? Makan paruik litak. Lah, makan deh. Kecen kiri, Mek. Jadi. Tarak Yona lah ko, Mek. Iyo. Lah, makan lah. Makan awak lah, makan. Yona lah. Wen. Rupanya awak. Ya Allah. Rancak lai. Rancak lai, rancak lai, rancak lai. Pecat, pecat. Aku sedang jatuh cinta. Cindy. Cindy, malu mah. Ndi. Jatuh cinta, Pak. Iyo, jatuh cinta. Alah lamo tibo? Baru sampai. Baru sampai. Lah minum? Alah, Pak. Minum, Apak minum dulu deh. Jadi, Pak. Ece, Indi. Iya, Bu. Iya, Bu. Pak, lagi bahas apo? Ke, Bu, pemberkasan laporan. Ah, iya. Bu cari, Bu. Ko yang bulan patang? Yang bulan baru, pokoknya. Oh, iya. Oh, iya, Cece, Ibu alah bungkuihan itu samba untuak Apak di balakang. Beko Cece ambiak antaan ka kantua Apak deh. Kini, Bu? Iyo, beko deh. Kini apo beko? Beko se. Dek, malu. Malu, dek, balagu-lagu. Malu, sangkan lah, dek. Tadi bapak tadi tu, yo. Dalam HP kecek ka rumuik. Abang Miko ganteng, Abang Miko sayang, tapi kini bapak. Tapi ndak a kini tu. Yang jaleh, Cindy lah di siko. Digaduah dek awak kini ko. Ah, mantap. Kati ka rumuik tu lo. Iyo lo. Ah, jadi pasan ciek lai, Apo tu, Bu? Suruah Apak pulang capek dih. Ah, tu pasan Ibu, suruah capek pulang. Di. Ah, tu Ibu ado paralu samo Apak. Salam dulu, Di. Miko. Ibu, manga Ibu siko? Miko manga kamari? Manga Miko siko? Dak ado doh, Bu. Baliak ka pos lai. Jadi, Bu. Di, jan lupo SMS ka patang, di. SMS apo ko? Dak ado doh, Bu. Baliak doh. Oi. Manga nyo kamari tu? Ndak tahu, Bu. Ndak tahu, Indi doh. Batambah lo parangai ciek lai ko. Pi lah lai, antalah samba Apak lai. Miko lapa lo Apak tu. Iyo, Bu, izin pai dulu, Bu. Yo, cari se balakang, Ceh. Iyo, Bu. Yo. Lelok yo, bawa onda yo. Iyo, Bu. Pecat, pecat. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Cece mah. Apo kaba, Ceh? Kabar baik, Pak. Pak, kan tadi Cece di rumah, disuruahnyo dek Ibu pai maantaan makanan. Makanan? Biaso di tetangga deh. Kini diantaan bana. Mantap. Pak, yang dimaksud makanan tu iko, bukan yang iko.